Mienh muoz baengh orn yietc zungv oc. Ih hnoi se gaax nyei 10 hlaax saeng-9, 2021, yie mbuo naaiv gaax naaiv, naaiv se juang 3 độ C, 3 độ C hnangv. Naaiv se juang oc. Wuov gaax naaiv bun mbuo mienh muoz mangc diqv dien. Gan zengv ih hnoi wuov paaux, ninh mbuo gorngv wuov faaux DV daaih orqc. Wuov jiex Lạng Sơn, Lạng Sơn wuov jiex caux Cao Bằng, ndiev Quảng Ninh, caux jiex Lào Cai wuov jiex zungv gitv corng, gitv ndau wuov ndiangx-normh buangv nzengc aqv. Yie mbuo naaiv se mv baac maiv gaengh buatc orqc, maiv gaengh taux. Yietc zungv aav lamh deix mv bei. Ih hnoi yie ziux diqv dien norm clip daaih bun mbuo mienh muoz yietc zungv mangc. Yie gorngv taux norm ndoih orqc, naaiv se heuc zoux ndie faam cietv. Dongh hnangv yie maaih clip yie gorngv taux dongh norm ndoih zoux ndie, ndau wuov bun mbuo mienh muoz-doic mangc wuov. Ih hnoi naaiv se yie lorz duqv mv deix daaih bun mienh muoz yiem ndiev Thanh Chương, Nghệ An orqc, maaih dauh bungx youz nor, yiem ndiev Thanh Chương, Nghệ An ndiev ninh hienx lorz duqv mv deix daaih zoux daaih juix bun ninh. Naaiv se norm ndoih naaiv se mbuo gorngv taux naaiv ninh youc yietc norm jaax-zinh, la'sic hlang orqc. Naaiv gorngv taux jaax-zinh, zinh nyaanh nyei gauh nor se maaih norm baav dorngx ninh mbuo youc saauv mv deix kaapv naaiv nongc nyaanh. Wuov 1 kaapv se 1 hnyangx. Zien jaav nor mbuo maiv nangc hiuv duqv orqc, weic zuqc naaiv mbuo maiv, ninh yiem wuov ga'ndiev ndau, maiv hiuv duqv. Wuov se mbuo buatc 1 hnyangx ninh se kungx cuotv ndau wuov naaiv diuh guaengv hnoi deix hnangv. Naaiv hitv nor zungv ninh zungv maiv maaih guaengv aqv. Naaiv 1 hnyangx ninh cuotv yietc diuh guaengv hnangv nor deix. Liuz nor se naaiv yie saauv norm naaiv ninh maaih 12 hlaam. Naaiv hnoi deix huingx huingx nzuonx nzuonx, huingx huingx nzuonx nzuonx naaiv ninh maaih 12 hlaam. Aengx norm naaiv se aengx liemh zengv mv diuh naaiv se ninh maaih 14 hlaam. Naaiv mbuo mangc naaiv, ninh maaih zengv naaiv orqc hnoi deix, yietc kaapv yietc kaapv yietc kaapv kaapv naaiv ninh maaih 14 hlaam. Beiv duqv se gorngv taux 1 hnyangx maaih yietc hlaam nor se norm se maaih 14 hnyangx. Norm se maaih 12 hnyangx, mv baac se yie mangc daaih se norm naaiv ninh nziex yiem zuqc wuov ndau-deic ninh aengx longx deix, benx ninh aengx gauh faaux hlo, hlo mingh ziangh buonc naaiv. Mv deix naaiv se ninh se jaax-zinh se heuc duqv se hlang jiex aqv. Aengx caux zengv ndau wuov ninh se yiem wuov heuc duqv se ih zanc naaiv hungh jaa ninh se ndau wuov maiv bun maaic orqc, ninh se maiv bun maaic. Mv baac se gorngv waac gorngv maiv bun maaic gorngv yie buatc ndau wuov mienh muoz caa mienh ninh mbuo youc guei dorh daaih maaic nyei. Beiv duqv zien jaav mbuo zungv maiv nangc hiuv duqv orqc. Caa mienh se ninh mbuo gorngv se maiv bun maaic, ninh yiem wuov hungh jaa nyei sou-siqv ninh mbuo ndau wuov buov weic zengv nyei weic zuqc naaic. Dongh mv deix naaiv se zinh ndaangc hnyangx. Dongh hnangv yie mbuo faix wuov, yie mbuo doqc high school wuov nor haiz yie mbuo youc mingh lorz nziex nyei. Wuov zanc faix hnangv, naaiv duqv 10 lengh hnyangx hnangv, yie mbuo youc kuv mingh haih mingh lorz dongh deix ndoih daaih maaic aqv, maaic bun mienh liuz mienh aengx juix faaux wuov ganh kaeqv nyei dorngx. Wuov zanc yie mbuo lorz wuov lorz mv duqv, mv maaih hnoi deix hlo. Faix faix liemh naaiv buoz-ndoqv duan nor haiz zungv baeng nzengc, dorh nzuonx daaih se wuov maaic hnangv. Aengx taux ih zanc naaiv se naaiv maaih deix ninh aengx gauh faaux hlo ziex dangh, maaih deix ninh gauh faaux faix zungv maaih. Aengx caux zengv ndau wuov ih zanc nyei yiem naaiv giemh nyei nor se oix lorz duqv hnangv naaiv nor se ndau wuov heuc duqv se maiv nangc maaih aqv. Weic zuqc ndau wuov mienh, mbuo mienh youc haih mingh lorz, wuov jaa-miuh youc haih mingh lorz daaih maaic bun wuov janx-zei. Janx-zei ninh mbuo zoux ndie youc henv. Janx-zei naaic ninh mbuo aengx gauh faaux guai ziex dangh, ninh mbuo hiuv duqv haaix norm haaix nyungc ga'naaiv zoux ndie fai se haaix nyungc ga'naaiv jaax-zinh zuanc nyaanh hlo nor ninh mbuo youc ndau wuov maaiz, maaiz daaih se ndau wuov dorh mingh maaic fai se dorh mingh zoux ndie, ninh mbuo youc hiuv duqv ndie camv. Naaic janx-zei ninh mbuo hiuv duqv ndie camv gorx daic aqv. Nor se ndau wuov deix naaiv se yie ih hnoi naaiv liuz baaix siec yie mingh lorz duqv deix daaih, daaih yie gatv daaih nor zoux nqaai daaih se juix bun ndau wuov dauh bungx heuc ninh yiem ndiev Thanh Chương, Nghệ An ndiev. Se naaiv gorngv taux deix dien dongh deix norm ndie, norm guh nzanx ganx orqc, gorngv haih fai se gorngv hieh faam cietv, dongh hnangv mbuo lorqc gorngv se hieh faam cietv se dongh naaiv nor se wuov zoux ndie nyei buonc gauh mbuo haaix dauh mienh muoz-doic hnangv yiem mbuo naaiv Việt Nam deic-bung, yiem baeqc dorngx, yiem huaav Laauh, yiem huaav Thái Lan, yiem Nyiec Guoqv nor yie maiv hiuv duqv orqc. Beiv duqv meih mbuo nongc zoux haaix nyungc yie maiv hiuv duqv, yie maiv bei. Baac se hnangv naaiv Việt Nam nyei ndie-sai, dauh bungx youz ninh nyei die, ninh nyei die zingh dorng zuqc cancer. Ninh zingh dorng zuqc cancer yiem wuov, gorngv wuov hlaan. Ninh heuc yie lorz naaiv daaih, nor se lorz naaiv daaih bun ninh nyei die hopv. Nor mbuo naaiv Việt Nam nyei gaax ndie-sai, ninh gorngv dongh mv diuh naaiv se zoux wuov ndie cancer, henv ziex, cancer hlaan, cancer wuov mbuo nyei gorqv-porqv ga'sie mbuoqc wuov, naaic deix i nyungc cancer se ninh se henv ziex. Maaih deix yiem wuov sou ninh gorngv maaih deix ninh mbuo duqv wuov ih saeng ninh mbuo fungx nzuonx weic zuqc se baengc zingh ba'laqc hniev cung mingh, se ninh mbuo zungv lorz dongh naaiv daaih hopv liuz nor zungv haih longx nyei. Naaic hnangv mbuo mv zuqc mbuo mv hiuv mbuo wuov mangc sou gorngv gaax, gorngv buangh gaax ndie-sai ninh mbuo hnangv naaic deix gorngv nor se mbuo ih hnoi naaiv yie aengx gorngv diqv dien daaih bun mbuo mangc. Aengx caux zengv ndau wuov, meih mv gunv gorngv haaix nyungc wuov cancer yiem haaix aqv, se da'faanh ninh zuqc heng nyei, ninh ziex jangx zuqc nor se mbuo se dorh diuh daaih mbuo se buov deix hopv. Da'yietv meih mbuo, ndau wuov, nongc meih mbuo youc se maaih nor meih mbuo dorh naaiv ga'naaiv nyieqc meih mbuo gaatv zoux nqaai, zoux nqaai daaih nongc. Naaiv ninh maaih ziex nyungc nongc oc. Hnangv mbuo, meih mbuo dorh daaih ziemx diuv yietc duqv. Ziemx diuv se zoux nqaai daaih ziemx youc duqv. Meih mbuo jangx caux naaiv hnoi deix ziemx diuv daaih youc duqv oc. Ziemx diuv hopv youc duqv. Fai meih mbuo daaih buov, hnangv nor deix daaih yie gaatv daaih zoux nqaai daaih, se mbuo daaih buov hopv youc duqv. Fai se aengx maaih yietc nyungc zoux meih mbuo ndau wuov, zoux nqaai daaih meih mbuo zoux banh mbuonv daaih, dorh daaih peux wuom daaih hopv. Baac se yietc nzunc nongc meih mbuo maiv duqv nongc taux naaic 12 nqaam faaux. Haaix zanc zungv nongc yiem naaic, yiem 3 nqaam taux naaic 12 nqaam hnangv dongh norm ga'naaiv naaiv. Nongc camv nor ninh gorngv se tengx ninh zoux meih mbuo nqormh mingh mv haih nyie. Dongh norm hieh faam cietv naaiv aengx caux zengv wuov zoux meih mbuo ga'sie ninh fiex ninh mv kuiz yiem. Caux zengv ndau wuov mbuo a'kangv haih loh nyei, dongh norm ndoih naaiv. Zien jaav yiem yie nor nyei ganh buonc sin yie maiv gaengh nongc qiex maiv duqv, yie zungv maiv hiuv duqv ninh hnangv haaix nor orqc. Weic zuqc naaiv dongh norm ndoih naaiv ninh jaic nyei hnangv mienh maaih zinh maaih nyaanh nyei mienh nor ninh mbuo singx daaih ndau wuov lorz duqv dongh norm daaih se nongc zoux ndie. Hnangv mbuo pin-cang mienh, mbuo butv baengc lorz haaix nor se mbuo lorz baeqc nyungc ndie hnangv. Dongh norm ndie naaiv mbuo hiuv duqv ninh zoux ndie henv mv baac se ndau wuov mbuo aengx maiv maaih nyaanh nor haaix gaux lorz dongh norm daaih zoux ndie. Naaiv se camv norm dorngx camv dauh mienh ninh mbuo gorngv orqc, camv dauh ndie-sai. Yie naaiv ih zanc yie zoux naaiv YouTube naaiv gorngv duqv ndie-miev, gorngv duqv diuh baav ndie-miev daaih nor zungv aengx buangh zuqc dauh baav ndie-sai yiem haaix norm dorngx yie zungv aengx buangh zuqc ninh mbuo caux yie gorngv waac nor se haiz ninh mbuo zungv aengx haih nongc aengx haih nziaaux mbuo diuh baav lorz haaix. Naaiv ih hnoi yie zungv aengx dapv jienv naaiv yie gorngv mbuox diqv dien meih mbuo. Ninh se wuov zoux cancer se hlaan caux wuov mbuo nyei gorqv-porqv ninh se yaac ziex. Cuotv liuz nor se mbuo jiex jangx zuqc cancer mv gunv aqv, da'faanh haaix nyungc yiem haaix meih mbuo zungv dorh naaiv daaih peux benx mbuonv daaih nongc. Se yie nongc 3 nqaam taux 12 nqaam hnangv, maiv duqv nongc camv. Norm naaiv maaih deix zungv mbuo oix nongc camv zungv haiz aengx maiv maaih lorqc naaiv. Naaiv se maaih zinh maaih nyaanh zungv wuov lorz maiv nangc buatc oc. Naaiv yie gorngv mbuox mbuo meih mbuo hiuv. Liuz aengx caux zengv ndau wuov cuotv liuz nor se ninh gorngv yietc diuh ndie tengx mbuo nyei nziaamv hlang siepv ziex. Hnangv mbuo naaiv mbuo jangx yietc haaix dauh zuqc nziaamv hlang nyei mienh mbuo peux daaih nor se hopv liuz yietc dangh ninh ceix ndau wuov nziec daaih dingh aqv. Hnangv nor deix. Mv baac se hnangv gorngv nziaamv hlang, nziaamv gaam nyei buonc gauh gong nor se mbuo aengx maaih camv diuh, ninh aengx zanc deix orqc, camv diuh ndie-miev ninh aengx zanc deix ninh zungv tengx duqv nyei. Mv baac se hnangv dongh mv diuh maaih nyaanh nyei nor mbuo aengx nongc mv diuh nor se ninh se aengx gauh fatv, aengx gauh fatv tengx duqv, se ninh aengx tengx siepv. Mv baac se ninh za'gengh jaiz oc mienh muoz. Naaiv se mangc hnangv nor deix guoqv se jiex liuz jangx ziux zinh ziex baeqv ndorn nyei cingx daaih duqv hnangv nor deix naaiv. Naaiv yie gorngv daaih an zengv naaiv bun mbuo liemh nzoih yietc zungv duqv hiuv duqv. Haaix norm dorngx nongc duqv zuqc nyei nor meih mbuo yietc zungv siou liouh longx. huaav Laauv fai huaav Taiv deic maaih nyei, maaih norm hieh faam cietv nyei nor meih mbuo ganh gaeqv nzuonx daaih. Nzuonx daaih liouh zengv mbuo ganh ganh nongc yaac duqv, fai se meih mbuo maaic benx nyaanh banh zinh yaac duqv oc. Naaiv za'gengh la'sic jai nyei, mv nyungc ga'naaiv jai, jai camv nyei. Cuotv liuz dongh diuh nor ninh maaih camv diuh ninh yaac guei jai. Hnangv mbuo gorngv dongh wuov diuh heuc zoux wuov norm ziou, ndoqc zaux ziou, diuh lan kim tuyến. Ninh yaac zoux duqv ndie diuh lan kim tuyến yaac guei se cancer nyei ndie. Ninh aengx guei se ih zanc nor se ninh maiv nangc maaih. Naaiv yie bun meih mbuo mangc diqv dien naaiv yie gaatv. Naaiv mbuo mv zeiz jangx naaiv yietc norm norm orqc, ninh mbuo nyei, leiz ninh mbuo oix ninh mbuo gaatv daaih tengx ninh mbuo zoux daaih. Naaiv gaatv daaih nor ninh maiv duqv mbu'ziex. Mbuo zoux nqaai daaih nor se ninh maiv duqv mbu'ziex, mv baac se aengx gaatv daaih nor ninh aengx gauh fatv yaauc deix. Naaiv ninh hnangv nor deix. Mv deix se heuc zoux wuov ndie faam cietv fai ganh zei ninh mbuo heuc zoux wuov guc nzaanx ganh, ganh kaeqv wuov ziex nor ninh mbuo yaac zoux heuc zoux thất diệp nhất chi hoa orqc. Leiz ninh mbuo gorngv thất diệp nhất chi hoa naaic se dongh mbuo naaiv norm ndoih naaiv se ninh se maaih siec kuaaiv normh liuz se guaic ninh maaih yietc norm biangh. Thất diệp, thất se siec, diệp se wuov normh, nhất se yietc, nhất chi hoa, chi se gorngv leiz se gorngv yietc norm hoa biangh naaic se gorngv yietc norm biangh. Se hnangv nor deix, gaatv daaih hnangv nor deix naaiv. Norm naaiv se jienv hlo nzueic yaauc. Nzunc baav meih mbuo nyei dorngx maaih nyei nor, meih mbuo nyei dorngx aengx maaic zanc. Gan zengv mbuo zungv maiv weic daux maaic zanc lorqc. Weic zuqc naaiv ninh zoux ndie henv nyei, mbuo hiuv duqv naaiv nyei jaax zinh nor se jienv wuov nyanc, nyanc se za'gengh la'sic hlang. Naaiv ih hnoi yie maaic nor naaiv se guei hlang nyei orqc. Ziangh taux 100 lengh, 100 lengh Meigaa ndorn nyaanh cingx daaih duqv deix. Naaiv mbuo duqv daaih ziemx diuv youz, ziemx diuv duqv ndaang nzengc aqv. Ninh eix leiz hnangv ndau wuov nyaanh in nor. Naaiv mienh muoz, naaiv mbuo gaatv daaih hnangv nor deix. Mbuo gaatv daaih se hnangv nor deix. Se mbuo aengx zoux nqaai daaih. Se mbuo dorh daaih zoux banh mbuonv daaih oc mienh muoz. Daaih zoux banh mbuonv daaih se peux wuom daaih hopv. Naaiv gan zeiv se nongc ninh nyei normh nor haaix. Mv baac ih hnoi naaiv ninh maiv maaih, maiv maaih normh, dongh norm naaiv. Mienh muoz gorngv taux haaix dauh qiemx zuqc nongc nyei nor, meih mbuo cangx yie oc, yie aengx tengx meih mbuo lorz hnangv dongh norm naaiv. Mv baac se wuov nyaanh oix zuqc ndortv camv deix hnangv. Zoux ndie, ba'laqc, zoux ndie henv, ba'laqc jai. Naaiv mienh maaic ba'laqc jai cung daaih. Za'gengh heuc duqv se la'sic qiemx zuqc nor se cingx daaih lorz. Aengx caux zengv hnangv mienh pin qangx mienh nor, mienh ninh mbuo maiv nongc. Ninh mbuo ndau wuov maiv nongc deix lorqc, mbuo lorz baeqc setv daaih aengx yienc hnangv. Zeiz weic zuqc naaiv ninh ba'laqc jai cung. Naaiv mbuo mangc hnoi deix hnangv gunv ninh zungv ziangh baeqv lengh, ziangh baeqv lengh ndorn, 200 lengh horc, horc mv zeiz gorngv taux 100 hnangv, aav lamh deix i buo baeqv aqv, dongh deix hnangv guaav. Naaiv bun meih mbuo mangc diqv dien oc. Hnoi deix hnangv ninh se wuov yietc diuh wuov cancer ndie. Maaih deix mienh muoz ninh mbuo gorngv se naaic zien jaav, zien jaav maiv hiuv orqc. Gorngv ndau wuov police sou ninh yaac guei gorngv zeiv, mbuo oix hiuv duqv mienh gorngv se mbuo maiv sienx Naaiv ndie-miev se mbuo oix zuqc sienx wuov bingv, bingv ninh wuov kungx diqv dien, diqv dien bingv hnangv, guanh mbuo hiaamx zengv wuov diuh zo youc mbuo zaang deix benx diuv nyei wuov orqc. Mienh gorngv maiv sienx, maiv sienx wuov fin-mienh se oix zuqc wuov sienx mba'ong mbui nor wuov ni. Hnoi deix naaiv mienh gorngv aengx maiv hiuv duqv cunc ceu se oix zuqc muangx wuov norqc, cun nyei norqc heuc. Wuov se dongh naaiv yie gorngv daaih naaic yie zungv maiv maaih sou lorz mv buatc, lorz mv buatc wuov porv lorqc, maaih ziex sou mbuo mangc ziex sou doqc wuov naaic pa'li nor se ninh se gorngv daaih se maaih yietv maaih nyeic nyei wuov zanc kongv zuov ninh deix daaih nor se deix naaiv yie, dangh yie dorh mingh zoux nqaai daaih se zueiz bun mienh muoz naaiv se wuov hieh faam cietv naaiv haaix dauh mienh muoz naaic zuqc cancer se meih mbuo se dorh lorz naaiv daaih nongc oc. Tengx duqv maiv duqv se meih mbuo gunv nongc liuz nor se hiuv duqv aqv. Nziaamv hlang yaac dorh naaiv daaih nongc ninh yaauc ziex, mv baac se ninh jai nyei oc, zuqc nyaanh camv nyei. Mbuo aengx lorz duqv baeqc diuh tim nor se maiv nangc zuqc ndortv nyaanh camv nor ninh gauh fai yaauc ziex. Hnoi deix hnangv mienh muoz laengz zingh camv, haaix dauh buatc yaauc nyei nor siev zengv wuov share norm clip daaih bun caux mienh muoz-doic deix mangc. Meih mbuo nyei dorngx maaih nyei nor meih mbuo ganh lorz daaih nongc zoux ndie oc. Liouh zengv naaiv meih mbuo duqv guangc oc. Dongh naaiv buoqv ndie naaiv se aengx yietc buoqv se dongh mv diuh, norm faam cietv naaiv se meih mbuo se mv duqv guangc. Haaix zanc zorqv zuqc ziangx zengv liouh zengv daaih zoux ndie. Aengx maaih zinh maaih nyaanh nor se maaiz daaih liouh zengv oc. Ninh ndau wuov yietc norm dorngx, yietc norm ziangh hoc qiemx maiv zuqc, yietc norm ziangh hoc qiemx zuqc nongc. Hnoi deix hnangv mienh muoz laengz zingh camv. Bye bye.